Saluton! Do, mi ludas denove al Heretic, mi memoras que mi ne havas multe da vivpointoi. Kai estas jam kelkaj... kiel mi amis ilin? Tranĉiluloj? Ne. Pli tranĉuloj? Pli akriguloj? Ah, mi ne memoras. Ho ve! Okej, wow! Okej, do jam mi estas morta. Do ŝajne kiam mi simple moviĝas tiuj eboroj aperas. Ne, mi volas reŝargi la antaŭan version de la ludo. Do mi devas fuĝi kaj provi trovi sekuran lokon ie. Mi ne scias ĉu tio eblas en ĉi tiu ludo. Okej, do ŝajne estas longa koridoro ĉi tiu nivelo kun lafo en la mezo. Ĉu ili ankoraŭ sekvas min? Jes, estas kelkaj diabloj kiuj venas kaj ĉu je tiu flanko? Jes, estas almenaŭ unu pafema diablo. Jen vi estas. Mi ankoraŭ havas 30 sagojn, do tio devas eble sufiĉi. Mi ankoraŭ... ĉu mi ankoraŭ havas... bone. Aliajn pafilojn? Jes, mi havas ĉi tiun. Se mi preferas ĉi tiun en ĉi tia situacio. Okej, do, kiel tiam, estas ĥaoso tuj. Sed mi pensas, ke la plimulto de tiu ĥaoso jam estas... finita. Do... bone... estas tre longa koridoro. Eble estas... nu... ŝajne ne estas cirko. Mi verŝajne ne retrovos la komencon ĉi tie. Ĉi tie... estas multaj amikoj tie denove. Mi provos uzi ĉi tiun, ĉar estas ĉirkaŭ... ne... okej, bone. Mi ankoraŭ iom zorgas pri la bovoj malantaŭ mi, sed mi pensas, ke ili verŝajne ne sekvos min ĉi tiel for. Okej, finfine estas io alia. Estas lafofalo kaj estas ŝtuparo. Jupiajo... estas virinoj tie. Tiuj faras multe da damaĝpointoj, kaj mi volas uzi ĉi tiun armilon kontraŭ ili. Fek. Okej, ĉu mi ankoraŭ havas... jes, ĉi tiun. Eble tiu pli bonas. Mi povas almenaŭ pli klare vidi, ĉu mi trafas... fek, estas bovo. Ĉu mi trafas la malamikon? Okej. Momenton, mi volas iom reiri ĉi tien, ĉar mi pensas, ke ĉi tio estas pli sekura loko kaj mi nun povas kontroli la mapon. Ja estas cirklo nu, pli malpli fakte. Do okej, tio bonas por scii. Jen denove tiu armilo. Ĉu estas maniero por... eble je la komenco estas maniero por transiri la lafofluon, la lafo-riveron, sen iri tra la lafo mem. Uzu ĉi tiun, ĉar mi ne plu havas multe da... fek! Kial estis tiuj kugloj de virino? Ne estas malantaŭ mi, do devas esti je la flanko ie tie. Mi ne bone komprenas. Verŝajne maldekstre ĉi tie ie. Jes, verŝajne tie. Do tio signifas, ke estas iom malpli facile situacio ol mi esperis por jam por mortigi tiujn bovojn, kaj tio jam estis sufiĉe malfacile. Nu,
Pafu. Ne mi povas... Ne. Au. Ci, kio mi havas? Mi ne havas resanig boteloin. Resanig boteloin. Mi ne shatas... tion virinon tie. Okay, tio mortis. Anca tiu. Tia estas tria. Anca tiu mortis. Nien compreneble estas pli ol tri. Neniam estas nur tri. Anca tiu mortis, sed mi ne havas multe da vivo. Nun, ah, estas kvina. Nu, ne estas tre malbona armilo. Mi ne tre ŝatis ĝin lastfoje. Sed... ah. Mi sentis ion mal anto mi, sed facte ne estas io. Ĉu vi sekvas min? Jes, bone. Nu, estas ringo tie. Por esti maltrafebla. Ah, estas resanig botelo. Estas nur... no, nun nur. Tiu... sed povas aperi pli? Ne, facte ne aperas pli. Da, mi pensas ke mi volas... usi tion. Yes. Do ĉi tie do jen estas tiu ŝtuparo kaj la forfalo. Do tio estas la tuto de ĉi tiu nivelo. Kaj ja mi povas transiri la lafon ĉi tie sen perdi vivpontojn, mi kredas. Jen. Kaj nun mi povas esplori la alian flankon, sed estas virinoj tie, mi pensas ke ili ne povas trafi min se mi estas ĉi tiel proksima al la muro. Espereble. Iom kuru. Okej, nu. Mi ja havas la plimulton de mia vivo denove. Kiaj kugloj estas tiuj? Estas eble por nova tipo de armilo. Mi ankoraŭ ne volas preni tiujn resanigbotelojn se mi ne devas. Kaj jen preskaŭ estas nun denove. Jes, tiu alia parto kie estas virinoj. Do estas... ne, mi ne volas preni tiun. Ah, jen mi povas iri pli for ĉi tiel. Estas blua pordo. mi ŝparu miajn pli bonajn kuglojn. Okej, okay. Oh, estas alia pordo ĉi tie. Ĉu tiu malfermiĝas? Ne. Tiuj du ne malfermiĝas ankoraŭ. Ĉu tio estas mi? Jes. Do... mi volas iri tien, sed verŝajne... oh, jen. Estas... mi povas iri pli for tie. Ĉu ne? Eble. Verŝajne tiu platformo malaperos, kiam mi tuŝas ĝin, sed mi provu. Ah, estas ŝaltilo? Ne. Bone. Okej, almenaŭ tiu ne malaperas. Mi povas trovi pli da sagoj... pli da sagoj tie, sed mi ne bezonas tiujn ankoraŭ. Mi ŝaltu tion, verŝajne... tiuj du pordoj malfermiĝos. Okej, mi pensas ke mi estas tiom preta kiom mi iam estos. Ĉu estas portempa? Ĉu ĝi refermiĝas? Ŝajne ne. Tio bonas. Tio kondukas al la virinoj, do mi devas atenti pri tio. Do mi volas alproksimiĝi de ĉi tiu flanko. Sed ambaŭ pordoj estas malfermitaj, do mi tre zorgu. Ĉu estas nur unu virino? Tiu mortis? Okej, jes.
Ah, ça c'est un nouvel libro. Oui, uno è mortiguti un alien. Mi pasas ĉi tiel, ĉar mi ne volas preni damaĝon de la dafo. Yes. Jen, bone. Ĉu ankaŭ ĉi tie estas? Yes, verda polo je ambaŭ flankoj, sed mi ankoraŭ ne... Ah, mi havas la flavan ŝlosilon, fakte. Kaj la flava pordo estas... Ah, yes. Malantaŭ tiuj... tie, kie estis tiuj bovoj, ĉu ne? Ah. Nu, ja, sed... Ah, estas je la alia flanko de la... Nu, mi diru cirklo. Bone.